of years, moikhan tu etu Christian side ase, hoile bi, ki kobo, gumti khan ke sikar talab na bekhabi koi thaki, to etu khan iman dam la tu kineka ahise, apni khan bi janibo paribo. To malik ke bi ekta kotha duita, ekta duita kotha hudibo paribo. To malik, etu tu ni koi bottle te na cup te bikai ase? Cup te bikai ase. To etu tu bridge ase na? Etu wala tu? Etu la naam tu ki ase? Moi tu naam najani de. Nai, nai, etu tu wild nohole ki ki hoile bi naam alag alag thaki na, najani na koa ase. Jani loise. Hoile bi ekta moikhan Christian la jaga te Hornbill Festival hobi, mela hobi, expo hobi, etu jaga te tu moikhan manu khan tu, Naga manu khan tu bhat kha piche te black tea bikai khai, hoile bi eneka manu jama kura jaga te wild ase, ki ase, jail ase, vodka ase, koine etu bikha tu olop thik nai de, koine etu janai di ase. Aro ki ki dikhi khotom hoise aji rati. Biya bi bhal bi sob dikhi ase. To kotha koi thakibole iman chance nai. Hello viewers, aji bi Mon Town local ground te expo chuli ase koise aji rati pra. To etu expo tu kina la type la ase aro nohole etu expo te ki ki, mane saman khan ki ase nohole expo kinaka chuli jai ase etu la video khan moi dekhai dibo de koine etu janai di ase. To last tak skip nokurina sai thaki. Moi etu etia moi jaha la gate pra etu bitor te kina kina la type la ase to etu khan sob dekhai dibo de koine etu view dekhai dibo koine etu janai di ase. To last tak skip nokurina sai thaki. Etia pra jai jabo. To ticket katibo ena hoina jabo. Hoi, ticket ena kati na jai ase. Rupees kiman asile ticket te? 20. 30. Chalo, chalo. Duibar nai bole karne dhan ba phelai di ase. To ticket to uphale loi ase. Ticket kiman koisile? 30. Hoi. Ticket to jai ase. Jai ase, jai. Etia gusi ase dei. Na ase, na ase. Rasta para dekhai dibo, etu khan bi pura bikha la ase. Sister, etu tu kiman la ase? Etu tu kiman la ase? 70. 700. Etu tu 700 la ase koise. To lobole time te olop discount tu pai jabo na? Na? Olop tu pai jabo koise. To, chalo, chalo. To ephale aro jao. Etu khan bi etu, etu flower khan bi bhal bhal olai na ase de. To. Etu, etu, etu. Etu ase. Pura pani. Ya, bhal bhal saman khan bishi ase de. Na, na, ena bhal bhal bikhai na ase. To ahi na visit kuri lobi aro dam sam milai na lobo paribo. Chakkas ase. Na, local, local. Bhal bhal bikhai na ase. বেলেগ এক্সিবিশ্যন হয়, আপোনাৰ লগত, মেডাম লগত বেলেগ এক্সিবিশ্যন হয়। Sir, etu khan la gift tu kina ase? Mane kiman, price tu kiman kiman ase? এইটো না, হয়। আমি যিমান সামান আছে, সব হোলচেল কে দি আছে না। হয়, হয়। এই 250, 300 লগা আছে, সব সামান এইকেইটা, সব সামান না। হয়, হয়। Etu আৰু ডাঙৰ সামান বেলেগ আছে না। Etu ini 150, 150 pra shuru na? হয়, হয়, 150 পৰা শুৰু। হয়, 150 pra shuru. Iman bhal koa. Bonaise de, chakkas bonaise. Etu knife khan bi na. Etu wala to? Etu la price to? Pure Karbi laga na? হয়। এইকেইটা দাম আছে। এইকেইটা তো 100 rupees, 250, 150 এনেকা আছে না? এইকেইটা 500, 400, 600 এনেকা আছে। Etu wholesale ase koise de, sosta sosta pra pai ase, apni khan loi na ahibo paribo, loi na সামান যিটো লাগে না, সব ahi na lobo paribo. Aiya, aiya, organic ase de, local, local. To etu khan bi kapra khan dikha na. Chalo. Etu ase. Naparibo neki? Etu la price tu 9000. Oh, etu la tu 350. Ek baar de angle de. Etu la tu 250, 100. Etu la tu 100. Etu la tu, oh, na. Price tu sob likhi na ase na, sister na? Etu price tu yate likha khan hi ase na? Yeah. Sob latest. Bhal ase de. Etu tu maiki khan la kam ase ni? Ai, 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 chakas. Bhal, bhal, bishi ase, bishi ase de. Apni khan bi visit kuri lobi, aro bhal, bhal saman lobo koile toh ahi lobi. Toh, moi para bhal, bhal aro ki ki ase dekhai diyo. Ai, ai, ai. Alag ase, etu cooker ase na? Etu la price tu kiman ase? 650, 650 ase. Aro etu la toh 750 na? Aro etu la toh 550, 450. Ai, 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 dam bishi dam ase. Alag ase de, alag ase de. Etu toh. Bhal bhal bishi ase. Maiki khan la. Maiki khan la mekhla. Mekhla no mala na. Bhal bhal bishi ase. Sister, etu kiman kiman la ase? Etu ase na price na? Etu price etu ke sai lobi de, etu dikhi ase na? To etu wala bi etu dikhi ase na? Etu wala bi dikhi ase na? To aro etu wala bi dikhi ase na? Etu price sai lobi. Cho, etu aro local nohoi, etu tu Assam side pra aha khan la. Ya, socks khan bi yate bhorta ase. Oh, iman lamba lamba socks khan. Oh, tate bi na ase. Na. Saman lobole ahi lobi de, yate bhorta ase. Etu khan toh starting ase naki, etia tak sob hua nai na? Khan toh sob hua nai. Etu toh local, local. Etu mota khan la shirt ase, etu bi mota khan la ase. Etu bi mota khan la ase na? Etu bi mota khan la ase. Etu khan ena banai na ase, aro etu champak dirong na ki koile. Etu khan bhorta ase, aro tate mala khan, ya, organic bishi ase de. Local, local na. Etu maiki khan la ase. Etu ajikali bichari thaka etu ase re, freezer, freezer koina bichari thaka na. Etu khabole ahi lobi de. Etu tu ek cup te kiman ase? Ek cup te? Hoi. 100. Iman sosta na? Sosta. Juice ase na? Na ki ase? Etu to? Hoi. Soft drinks hoi ni? To Nagaland te tu ki koi? Ki koisile? Nagaland te? Hoi. Nagaland te etu khan dikhi koa nohoi? Nagaland te? Hoi. Rum, whisky nidikhibo lage. Mani black ki nidikhibo lage? Ki ko public khan ba kha MC nidikhibo lage koa etu ase? To etu tu wild aro nohole etu tu breezer khan tu kiba la cheez nohoi na? Yate bi ena bhal para saman ulai na ase de. Etu price khan tate likhi na ase na, etu khan hi ase na price na? Hoi, hoi. Hoi, etu la bi, aro etu la bi, aro etu la bi, etu mala la ase de, etu la aro, aro etu wala la bi etu ase. To etu wala la bi etu ase. To alak khan nai na. Bhal bhal ase. To tate to ki kobo, cha sa khai na, cha sa nakhai na aise koile bi tate khabo paribo. To visit kuri lobi ami khan. Pachana 200. Oi. Ai, etu chutu khan karne na, mala khan na. Na. To, bhat chat nakhai na, aha khan ena khabo paribo. Na, uncle na, hoi na nohoi? Ena khabo paribo. Chal. Ai, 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 ai. Solid. Chakas ase de. Tate sai ro. Etu khan na. Ajikali tu sob manu winter hobo para thanda, thanda, thanda koina ahi thake. To etu jui te olop bohibo, etu khan olop rinse kuribo paribo, hoi na nohoi? Hoi na? To ek cup te kiman? Etu te ek cup te kiman ase? Hoi. Ha? 700. Ek cup te 700. Ek cup te 150. To public khan, MC Accord te 250 koa tak bi napare, to 150 la etu khabole ahi lobi koina etu janai di ase. Ya, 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 ya. Solid ase de. Bhal ase, bhal ase. Wah. Eman cha. Eman bhal para bikai na ase. To, TV na ase. So, viewers, moikhan tu etu Christian side ase, hoile bi, ki kobo, gumti khan ke Shikhar Talab nabikabi koi thaki, to etu khan iman dam la tu kineka ahise, apni khan bi janibo paribo. To malik ke bi ekta kotha duita, ekta duita kotha hudibo paribo. To malik, etu tu ni koi bottle te na cup te bikai ase? Cup te bikai ase. To etu tu bridge ase na? Etu wala tu? Etu la naam tu ki ase? Moi tu naam najani de. Nai, nai, etu tu wild nohole ki ki hoile bi naam alag alag thake na, najani na koa ase. Hoi. To, hoi, cup te kiman mangi? 100. To, etu khaile tu nisa nohobo koi ase, honey nisna thakibo koi ase. Etu sordi bemar karne khaile bishi bhal hoi goise de. Etu Wild Razor, etu kha pichete etu pani khabo lage, aro etu kha pichete etu khabo lage, etu kha pichete etu khabo lage, etu kha pichete etu khabo lage. Ena khai jaise koile tu na bemar semar ekko nahai koise. To Nagaland te tu Shikhar Talab karne iman checking thakine eneka chuli ase koine etu janai di ase. Ki ki dikhi khatam hoise aji rati. Biya bi bhal bi sob dikhi ase. To kotha koi thakibole iman chance nai. To, ete na ase. Ai, bhal bi na. Oh, etu bhal bhal ase ro. Bhal bhal ase de. Etu khan toh kiman kiman ase price toh, sister? 200 ase. 200. Hoi. Ya, bhal bhal ase de. So viewers, aji kali tu ni koi December komji ase to new na, new shadi khan nohole new girlfriend khan paina thakibo. To Mon Town local ground te aina etu flower khan kini na maiki khan ke dibole paribo koina etu janai di ase. Aro moikhan ekta dikhibo pari ase. Etu flower tu na ena dikhi na ami khan ni dikhi ase na. To maiki khan la mon bi ena thakibo de. To moikhan mota khan moikhan pra olop kotha koi jai koile tu mon tu na ena khuli jabo de. Sai ro, ena khuli jabo de. Maiki khan la mon na ekdam bhal pra ena khuli jabole ase. To apni kitia biya kotha kobo? Hoise. Ena hoi jabole ase. Sai lobi de, kali kosong de. To yes, ami khan gift karne hoile bi nohole ghor te rakhibo hoile bi etu flower khan nohole etu khan ni maiki khan karne bhal ekta ase etu khan na, etu kan te loi na. Earring. Aru ni lagai jabo de. Lamba dora type ase maiki khan la kam. To etu khan bi ena na, etu khan bi bhal bhal kitab khan ena bikai na ase. Moi napuri thakibo, apni khan puri lobi, viewers khan. To khali bi ena ase. Bhal bhal na, ena saman khan. Hoi, etu mota khan la na, etu maiki khan la na, maiki khan la earring na. Hoi, etu mota khan la, aru etu bi maiki khan la. Ena bikai na ase. To apni khan bi visit kuri lobi, apni khan bi olop discount kuri na pai jabo. Loi lobo na, moi jun select kuri ase. Ki, kuntu wala lobo? Ha? Etu wala bhal hobo nisina dikhi ase. Hoi, etu wala bhal hobo nisina dikhi ase. Kuntu hoile bi ekta loi lobi. To, ekta kini jabo. Hello viewers, aji Mon Town local ground te expo te aha toh moi nadikhi thaka bi dikhi loise, moi najani thaka bi jani loise. Hoile bi ekta moikhan Christian la jaga te Hornbill Festival hobi, mela hobi, expo hobi, etu jaga te tu moikhan manu khan tu, Naga manu khan tu bhat kha pichete black tea bikai khai, hoile bi eneka manu jama kura jaga te Wild ase, ki ase, jail ase, vodka ase, kune etu bikha toh olop thik nai de, kune etu janai di ase. Aro moikhan Christian jaga te tu gumti te sika tala bikhaile tak bi etu police khan ba nohoile le student khan ba nohoile te kiba khan ba etu phelai di, cholai di, aro complain di thaki etu khan nebikhabi koina. Aro Nagaland te tu etu Moturam tu bon kuribo koina koi ase. Hoile bi etu sika talab la kotha saribi, eman dam la Wild khan, nohoile tu vodka khan, nohoile tu ki ki drinks khan na, etu dam dam la bikai na khai ase, sosta la etu MG khan nebikhabi, sika talab nebikhabi, etu la kotha nokoi thakibi. Ena hoina moi etu janai di ase. To eneka manu jama kura jaga te etu khan bikha tu thik ase na thik nai? Viewers khan, apni khan bi comment te janai dibi koina etu janai di ase. To aji la expo la video te etu thakise koina etu janai di ase. To last tak skip nokurina sa pra apni khan ke bi khushi pa aro thanks janai di ase. To next video te log pai thakibo. Bye bye.